Цундела АллахӀ Дала: «فلا تخشوا الناس واخشوني», аьлла вайга. Ма кхера цу адамах. Ма кхера цу адамах, шех кхера боху АллахӀ Дала. Тахана цхьадолу адам хуьлу, шен леларца хета-кх хьуна, Делал чӀогӀа кхетахь йолуш цу адамах аьлла. Хета-кх хьуна. Цундела сийлахьчу АллахӀ Дала Суратул Ӏанкабут чохь боху, цхьаболу нах бу хьуна, шайна тӀе цхьа хӀума тӀе Ӏоттаделча, Ӏазап шайна тӀе Ӏоттаделча, хало шайна тӀе Ӏоттаделча, ша АллахӀ Дала зийча, Ӏазап царна зийча, АллахӀи Ӏазапел чӀогӀа дуй техьа и Ӏазап, олу хьуна цара. АллахӀи Ӏазапа царна сравно, тера до хьуна цара, шайна тӀе Ӏоттаделла долу Ӏазап, шайна тӀе Ӏоттаделла долу испытание юй, и зийра АллахӀи жоьжахатах царна тера йо хьуна цара, боху АллахӀ Дала. Тера хир яц боху дуй, цкъа а тера хир яц. Хьуна мел чӀогӀа хӀуъа тӀе Ӏоттаделча, Делан Ӏазапан царна дустийш йолуш дац иза, хӀунда аьлча Делан Ӏазап доккха ду. Цундела вай Делах кхера дезаш ду. Делах кхера дезаш ду вай. Вайна адамах кхера дезаш дац вай. Вай адама дукха чӀогӀа сов тӀех кхераш хилча, цо и Ӏазап шена тӀе Ӏоттаделла долу, хӀума шена тӀе Ӏоттаделла долу, и зийра, и Делан Ӏазап царна сравнивать до цо. Цундела вай я Делах кхера дезаш ду. Вай бахьанаш лело дезаш ду, вай бакъдерг дийца дезаш ду, вай бакъдерг дӀакхачо дезаш ду. Вайна тӀедиллина долу аманат кхочушдан дезаш. وإذ أخذ الله ميثاق الذين أوتوا الكتاب لتبيننه للناس ولا تكتمونه, боху АллахӀ Дала. Сийлахьчу АллахӀ Дала дош дехкинера боху, Ӏелимаш нахигара дош дехкинера боху, لتبيننه للناس аьлла. Аш данне а билгал дийр ма ду яра нахана аьлла. ولا تكتمونه. Къайлахьур ма дац аш бакъдерг аьлла. АллахӀ Дала дош дехкинера боху Ӏелимаш нахигара. Амма дин дуьркина болу нах буй, цундела ма олу царах дин дуьркина болу аьлла. Цара فنبذوه وراء ظهورهم واشتروا بآيات الله ثمنا قليلا, боху АллахӀ Дала. Цара и шайн букъа тӀехьа дӀакхуьссира шайна Ӏамийна хилла долу жайна, боху АллахӀ Дала. واشتروا بآياته ثمنا قليلا. И АллахӀан аяташ дуррах шина соьмах дӀадуьркира цара, боху АллахӀ Дала. КӀезиг долуш долу хӀуманах дӀадуьркира цара Делан дин, Делан дин дӀадуьркира цара, боху АллахӀ Дала. Цундела вайгара АллахӀ Дала дехкина дош ду, дехкина жоп ду. Оцу жоьпалла массарна тӀехь ду и жоьпалла. Шен бакъо йевзинчул тӀаьхьа и массарна тӀехь ду и жоьпалла. Амма хьуна хьайна вевзар ву-кх хьо, хьуна хьайна дика ду-кх, хьо мила ву хаа. ХӀоранна а ду-кх иза. Цундела ша хӀун дира, ша мел накъост хилира, ша мел дакъа лецира оьшучу хенахь, хӀоранна а шен жоп хила деза дала.